de los cielos y de la tierra. Sabemos que eres nuestro Dios de todos los tiempos y sabemos que siempre quieres a tus hijos porque les traes cada mensaje para qué, para la vida eterna. Así es que el mensaje que nos traes ahí, Señor, te pedimos humildemente que abra nuestras mentes para que podamos entenderlo, que nos des el poder de discernir tu palabra y que le des el Espíritu Santo a la persona que tú has traído como tu siervo para dar tu palabra. Que todo sea un escrito conforme a tu palabra. Así es que, Señor, también te pedimos por los bienes, por las ofrendas que lleguen a donde tienen que llegar. Gracias. Perdona nuestros pecados. En el nombre de Cristo Jesús. Amén. Mi ruman tur bon dia. Elizabeth. Dios bendiciona cada un di boso. Alimenta. Ay mi intencion ta desesperadamente. E tempo ta cabando. Nos mester ta prepara. E tempo cu nos ta den aki no ta tempo pa nos haci wega mas. No busca manera di purba, sino busca manera pa hala cerca Jesus mas cu nunca, pasobra e tempo ta cabando. Nan a declara un normal nobo. Normalmente pa ami ta un abnormal nobo a drenta. Anto e abnormal nobo aki ta bai trese gran sufrimentunan kuné. Ya, bou di e abnormal nobo aki pa ami, pasobra nan ta bisa ta normal nobo, pero e ta un abnormal nobo. Si nos para ketu analisá, nos ta mira e rabia di e enemigu ku ta meimei di situashon aki. Bou di e e normal nobo aki ku nan ta bisa, tene na kuenta ku nos ta mira kon nan ta adaptando i kambiando leinan práktikamente lo no ta bai tin miserikòrdia, tende? Ke men e situashon ta bai bira asina tenso, asina kruel ku ta bai obligá hende pa tuma sierto desishonnan ku hende no ke. Anto e úniko kos ku ta bai skapa ami i abo ta ora nos kabes ta den e Skritura ku nos tin Dios komo nos Salbador personal. E úniko kos. Di otro manera nos no ta bai skapa normal. Ora e problema di e virus di covid a bini, ta un kos krea, mandá. Pero Dios ta spierta i Dios ta konsientisá. Psikológikamente nan a traha ku mundu kompleto. Normalmente e sistema tabata ta e sistema bo ta haña kentura, despues di kentura ra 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 tantu morto mi tantu kos. Pero segun dia ta bai e kosnan ta kambia poko poko. Pasobra ke haña tur hende bou di e e e lòk, a lòk tur hende. Awor aki un hende por tin coronavirus e ta sinti nada, pasobra bo no ta sinti nada, bo por tin coro, bo por ta cargador di coronavirus, pero bo ta sinti nada, ya, si e hende cu tin coronavirus pasa cerca bo, simplemente e hecho cu e pasa cerca bo, bo tin ki bai test si nan detecta cu e hende ei tin virus. Ojo! Ojo! Poko poko ta halando tur hende bou di un liña pa bai hinka nos bou di un obligashon. Diabel por ta estutu, pero Dios ta sabí. I Dios ta spièrta kada un ku ta vigilá. Ya, laga nos ta alerta, no kai den pániko ku e asuntu di coronavirus. Psikológikamente a traha ku hendenan. Tin asina ku un kos sosodé, ma kai den pániko. No kai den pániko. Pasobra nan ta kiba bai fòrsa hende ku un obligashon pa tuma sierto kos. Mi rumannan, ora nan tuma bai bai. Kada un di nos mester konosé Hesus personalmente pa nos por paga. Si no, nos no paga. Ya e asuntu aki ta konosé Hesus personalmente. Tin un eksperensia personal ku Hesus. Ya nos ta reuni komo iglesia, bunita, pero si sinta den iglesia si no tin un eksperensia personal ku Hesus, no ta bali. Ya, asina kos ta. Pero Dios ta yuda nos. Ok. Ora nos analisá. Ok. Dios semper ta atvertí tokante e huisionan binidero. Dios ta Dios masha amoroso. Dios stima nos asina tantu ku e no ke pa nos bai pa mira. E ke salba nos. Pero pa salba ku e ke salba nos, nos tin ki tuma un desishon. Ya, pasobra si nos no tuma e desishon ei, Dios ta keda mustra su amor, pero e desishon si no keda sin tum'é, sorry, no por hasi nada pa nos. Ya. Anto nos ta mira kon Dios ta moviendo maraviyosamente. Semper Dios ta atvertí di e huisionan ku ta bini. Mi rumannan, ya tin huisionan di Dios ku ta kayendo. Ya, pero nos ta mangando. Ok. Dios semper ta atvertí e hendenan di e huisionan ku lo bai bini riba nan. Esnan ku tabata tin, skucha bon, esnan ku tabata tin fe den su mensahe pa su tempu, i aktua di akuerdo kuné den obedensia na su mandamentunan, lo skapa di e huisionan ku lo kai riba esnan ku desobedesé i e inkrédulonan. Wow! E ta sumamente importante pa mi. Dikon? Pasobra e ta mustra bo ku Dios semper ta atvertí, e ta spièrta. Anto esei ta demostrá nos e amor ku Dios tin pa nos. Promé ku e desaster, promé ku e destrukshon bin, e ta spièrta bo. Anto, ken ta esnan ku ta skapa? Esnan ku pone nan bou di e obedensia na e spièrtamentu ku Dios manda. Mi ta skucha e spièrtamentu, mi ta pone mi bou di e obedensia i aktua di akuerdo ku e spièrtamentu ku Dios manda. E ta komprendí bo? Anto ora mi hasi asina, Señor ta sigui bisa mi, Es nos lo skapa di e huisionan ku lo kai riba esnan ku desobedesé i e inkrédulonan. Ke men esnan ku no pone nan bou di e obedensia di Dios su spièrtamentu, su mandato, nan ta wòrdu destruí. Ken ser Dios? Awor bo ta tende hopi bia destrukshon a wak. Ora nos mira ku siudatnan grandi a wòrdu lastrá, hende bisa, Wow, pero tin hopi kristian aden. No ta bèrdat? Dikon nan tambe a peresé? Mi rumannan, tin un realidat. Anto nos ta lei Biblia mi. Tin un realidat, anto hopi bia nos ta para ketu na dje. Ora destrukshon bini, lastra bai kuné. Para ketu, puntra kiko ta susedé den siudatnan. Nos ta para ketu? Nos tin ki para ketu promé ku nos papia otro kos dikon e destrukshon a destruí e siudat asina. Mi tin ki puntra mi mes kiko tabata sosodé eiden. Òf no? Anto ora nos bai mira kiko tabata sosodé eiden, mi rumannan, maldat tabata ta den un grado haltu den siudatnan ei. Òf no? Ta p'esei huisio di Dios tin di tabá, mi rumannan. Ora maldat yega na un grado haltu di akuerdo ku Dios, mi rumannan, Dios ta spièrta promé ku e permití destrukshon bini. Awor ku e mundu aki ta bai terminá, promé ku Dios drenta pa destruí, e ta spièrta. Esei ta e realidat. Awor nan ta bisa si, pero tin hopi kristian. Mi rumannan, tin e nòmber kristian no ta sufisiente. Mi tin ki biba di akuerdo ku e spèrtamentu, anto Señor ta bisa, Bo ta skapa. Señor ta saka su yunan berdadero afó promé di desishon bin. Esei ta e realidat. Nos no tin nodi di biba ku miedu, mi rumannan. Nos tin ki biba konfiadamente ku nos Dios. E sistema mi ta yama e kos aki, mi ta yama un pèchi, un pèchi di coronavirus. Pasobra ta e sistema ku nan ta usando, mi rumannan, pa manipulá e mundu, pa nan ehekutá nan leinan kruel. Anto nos ta mira awor aki, ora nos ta un hòmber chikitu, Dios wak nos. Nan detektá ay bo tin coronavirus, kuepu komo wèk dos siman, bai kas, keda bien. Pero e grandinan awor aki tin tin un mondkap spesial pa nan. Nan despues di dos dia mes nan siman ki bai afó ku e mondkap spesial pa nan sigui funshoná. Hello. Laga nos ta alerta. Mi hende ta bai den kontra, pero sòri, mi ta mira kiko sosodé. Anto mi ta mira ta sosodé, mi ta spièrta mi rumannan. Tin hopi hende ku miedu. M'a atendé ku hende. Mi rumannan, m'a atendé ku hende, e persona pagá boso dilanti mi, atendé ku hende, nan tabata ta atendiendo ku koi kareda, ku outo, e hende tabatin coronavirus riba nan. E no sa, e hende ku a bisa pa mi mama bisa un piesa di outo. E di ku mi, Fiña mi, fiña mi telefòn, mama fiña mi telefòn. El a papia na mi telefòn, spèrta ora, e di wak. Tin un piesa di outo ki bo ta ña mi ta bisa nan wak pa bo. Mi a bisa mi ta bin ku mi. Papu, ok. Despues mi di ku mi outo, so ki mi tin miedu ki. Mi tin miedu kon. E tin e outo duna mi ei, e hulandes ta ta huntu ku mi ta meti outo aki. Anto e tin coronavirus. Anto si tin coronavirus mi tambe por tin. Anto si ta abo ta mi ta Bo a kaba ku e telefon. Anto mi a kaba ku e telefon. Mi tambe tin pega ku bo. Hello. Hello. Mi rumannan, si tin afekto, mi ta tuma mi tratamentunan. Òf no? Pasobra no tin solushon pa e virus aki. Pero miyones di hende ta kura di dje. Pero ora esnan ku ta bini ku e sistema pa bo wòrdu kurá ora bo haña e vírus aki, nan ta buska manera pa kita esei. Ta tende bo ta tende kada dia, a bin tantu seka, a bin tantu seka. Pero esnan ku kura no ta bisa bo kon nan a kura. Òf no? Anto kiko ta mas importante, e kura òf a bini tantu seka? Y oye Bartolomeo, y entonces la ciudadanía que está pendiente de los celulares, la noticia, los muertos que mueren para tener más pánico, pero de antes morían más personas que los que mueren en el coronavirus. Sí, ¿Por pero- qué no lo contaban los muertos de antes? Ahora es para meterle pánico a la gente. lo que ustedes Así, están anto, viendo. mi man di, tin hopi manipulacion den. Sí, hopi Ok. manipulacion. Nos ta sigui dilanti den mensahe. Dios yuda nos. Ok. Pero e pueblo di Dios mester ta konsiente, mi rumannan, awor aki mas ku nunka, nos mester ta asina alertá pa spièrta, pa konsientisá. Anto un kos mi ke rekomendá e yunan di Dios, reforma pro salud. Reforma pro salud. E pueblo aki mester prediké. Mester prediké, mester bibé. Dios ta un Dios sabí. Dios sabi di tur e konan ku ta bin aki. Ta p'esei e pueblo di Dios, e berdadero yu di Diosnan, ta bai hasi milagernan meimei di e situashon aki. Pero kiko ta pasando ku mayoria di e yunan di Dios awe ku ta profetisá? Ta parse ku nan tin mas miedu ku esun e funda. Òf no? Anto e por di bini. No, pero mi tin un evangelio ku tin hiba tòg. Kon mi ta sibi? No, bai sistema di Zoom. Paga, hello! Tin hende ku no tin telefòn, no por subi internet. Mi di, Sepa pak'é? Kon e evangelio ta. Un bendita coronavirus a hinka panico den nos. Unda mi Dios a keda? Si Jesus ta e awoki, con Jesus lo a actua? Jesus tambe por a core bai sconde bou di dak den cas? Sí, ta mi conviccion personal cu mi tin. Mi tin ki sigui avansa cu evangelio. Pasobra tur e con aki, Jesus a bisa cu nan ta bin. Pero e evangelio tin ki avansa pa fin no yega. Of no? Nos a sigui. Ora nos no wak tin mas aleu. Noe a keda atvertí. Noe a keda atvertí. Kiko ta pasa? E ta bisa nos den Génesis, nos ta ban tuma nota. E ta bisa lo siguiente, Génesis seis, un. Skucha bon. Awor a sosodé ku ora hende a kuminsá multipliká riba superfisie di tera i haña yu muhénan, e yu hòmbernan di Dios a mira ku e yu muhénan di hende tabata ta bunita. Aki nan ta un problema masha serio. Pero mi ta bai komentá riba dje awor. Oke. Nan a mira ku e yunan di hende tabata bunita, i nan a tuma esposanan pa nan mes, esun ku nan tabata kier a skohe. E ora ei Señor a bisa, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper, pasobra di bèrdat nan ta karni e ta. Tuma nota, dor ku tabatin un meskla straño akinan, Señor a bisa su spiritu lo no lucha ku hende pa semper, pasobra e yu hòmbernan di Dios ta esunnan spiritual, e yu muhénan di hende ta hendenan karnal ku no a kombertí. Anto nan a uni ku otro. Ta un kòrsluiting. Tin un problema einan. Anto Señor a bisa e ora ei, Su spiritu lo no lucha ku hende pa semper. Dikon? Di bèrdat nan ta karni. E ta komprendibel? Ok. Ora nos sigui analisá, skucha bon. Sinembargo, su dianan lo ta 120 aña, Señor a bisa den tempu di Noe. Ok. Tabatin gigantenan riba tera den e dianan ei i, i tambe despues, tempu ku e yu hòmbernan di Dios a uni ku e yu muhénan di hende, i esakinan a haña yu pa nan. Eseinan tabata hòmbernan poderoso i balente i di tempunan aya, hòmbernan di fama. I a duel Señor. Wow! I a duel Señor ku el a traha hende riba tera i e tabata tristu den su kurason. Dikon? Nos a sigui. I Señor a bisa, Lo mi destruí hende ku mi a krea for di riba superfisie di tera, tantu hende komo bestia i tur loke ta lastra, i e paranan di shelu, pasobra ta duermi ku mi a traha nan. Kiko a hinka tristesa aki den Dios? Kiko a hinka e duele aki den Dios? Ku el a yega na e punto ku el a bisa ku e ta destruí e hende i e bestianan. Akaso awe no ta meskos? A duel Señor pasobra maldat tabata e kos ku tabata kontrolá mente di hende total. Dios tabata fo'i hende su mente, mi rumannan. Awe nos mundu ta bayendo den mesun direkshon. Ripará bon, wak, ora nos haña nos den gobernashonnan, korupshon ta dominá, mentalidatnan ta birando korupto, ai ke pais, òf no? Ya? Anto kiko ta pasa kinan? Den tempu aki, maldat ta ripará bon. Práktikamente Dios ta fo'i nan situashonnan, òf no? Nos ta mira. Tur kos ta regular, pero Dios sinti mas di drenta ei den, òf no ta sabí? Pero nos ta gana nos mira hopi mas kla. E ta bisa, Pero. Pero versíkulo ocho, e ta bisa algu hopi importante. Promé ku nos permití destrukshon bin, Señor a hasi algu maravioso. E ta bisa, Ma Noe haña grasia den bista di Dios. Wow! Tene na kuenta, tur e multitut di hende aki, solamente un hende haña grasia den bista di Dios. Henter e multitut di hendenan di antes diluviano aki, Señor di a duele ku el a kere hende ku ta bai destruí nan. Pero Dios su amor ta asina grandi, Señor ora nan a bai kier destruí, el a yega obligá a wanta. Dikon? Pasobra en mei di tur e maldat e hendenan mente korupto ei, ta di unu ku ta na teme. Ta di unu ku ta teme Dios. Esun ei haña grasia den bista di Dios. Anto wak, e ta sigui bisa nos. Wow. Cambié pa mi, lo pega aki. Ban bay otro slide. Sí, wala. Oh. Ok, ahí. Um, bay back. Ok, aki ta. No? Sí. Ok, versículo 9. Ata bisa, Esakinan ta e generashon di Noe. Noe tabata un hòmber hustu, perfekto den su generashonnan. Noe tabata kana ku Dios. Kiko Noe tabata hasi? Kana ku Dios. Awor mi ta papia kita ku nan rato. Noe tabata kana ku Dios. Mi Beibel mi usa mi. Noe tabata kana ku Dios. Mi tin ki puntra, si Noe ta kana ku Dios, Noe ta un hòmber ku haña grasia den bista di Dios? E echo ku Noe ta kana ku Dios, ku el a haña grasia den bista di Dios, ami abo tambe por tin e siguridat ei. Kiko Noe tabata hasi? Noe tabatin un komunion ku Dios. Noe tabata un hòmber ku tabatin e Palabra di Dios na pechu. E tabata studi'é i tabata hib'é den akshon. Anto ora nos bisa bira hòmber i muhernan asina, un ta kuenta ku bo ta kere ku Dios ta e Dios ta huntu ku bo. Esaki tabata sosodé ku Noe. Noe a haña grasia di kon pasobra e tabata biba bou di temor di Dios. No simplemente menshoná nòmber di Dios, sino e tabata hiba Dios Su palabra, su mandatonan den akshon. Anto Dios tabata ta ku Noe. Anto e ta bisa, Noe ta kanda ku Dios. I Noe a engendrá tres yu hòmber, Sem, Kam i Jafet. E ta bisa, Awor tera tabata korumpí den bista di den bista di Dios, i tera tabata yen di violensia. Anto Dios a tira un bista riba tera, i mira, e tabata korupto, pasobra tur karni a korumpí nan kaminda riba tera. E ora ei Dios a bisa Noe, E fin di tur karni a bini dilanti, pasobra tera ta yen di violensia pa nan motibu, i mira, mi ta bai destruí nan huntu ku tera. Wak! Akaso Dios no ta ekspresando mesun kos ku nos tempu? Akaso mi ta mira e importansia di e evangelio ku mi mester pasa apesar di tur medidanan ku nan saka pa trata na frena situashon? Mi tin ki bai pa fe pa spièrta otronan pasobra Dios ta bai destruí. Nos no ta mira? E kos ta kabando, rumannan. Hopi hende ta kere ku ta bai tin gran speransa na destrukshon ta biniendo. Grasia ta bai sera, mi hermano. Wak. E ta bai kaba manera ta skibí den Skritura. Pero e dia i e ora no ta revelá na nos. Ta p'esei mi no ta mishi na fecha. Mi no ta mishi na tempu. Dikon? Pasobra e ta den nos man. Dios por bira terminá e kòki otro siman mes. Pasobra ta Dios. Dios no ke mira sufrimentu sigui oumentá. Exacto. Ya. E ta den man di Dios. Pero un kos si ta, ku Dios ta sperta mi pa mi hala bin serka dje pa mi ta prepará. Ya. Anto kiko ta pasa? Señor a mira ku maldat, violensia tabata grandi. Akaso den nos mundu djawe e ta asina? Ok. Anto mi rumannan, e kos e ta bai kaba. Bai Roy? E kos ta bai kaba. Wak, ora nos sigui analisá, sí, ora nos sigui analisá, e ta bisa asina aki, Noe a obedesé i a salba. Asina Noe a hasi kiko? Konforme tur loke Dios a ordené, el a hasi. Sumamente importante. Mi rumannan, ora mi puntra mi di akuerdo ku loke ku Dios a ordená mi, mi rumannan, Dios ta ku mi total. Ya? Esaki a susedé ku Noe. Si el a susedé ku Noe, e ta susedé ku nos tambe. Versíkulo, kapítulo shete, versíkulo unu, e ta bisa, Despues Señor a bisa Noe, Bai den e arka, abo i tur tur hende di bo kas, pasobra ta abo so mi a mira ku ta hustu mi dilanti den e tempu aki. Wow! Tur e multitut aki, Señor a mira ku ta solamente Noe tabata hustu. Solamente Noe. Pasobra tin hende ta pensa, E no, bo ta kere tantu hende asina ki Dios ta bai permiti ku nan wòrdu destruí? Dios ta permiti tur wòrdu destruí si nan no kombertí. Un hòmber tabata hustu dilanti Dios, solamente un. Akaso den nos tempu ta kuantu? E kos ta bis'é, Señor ta salba nos tur. Hesus a bai Kalvario pa amor, pa salbashon pa nos tur. Pero hopi di nos ke Kristu den nos manera, no konforme Su palabra. Esei ta e problema di hende. Mi rumannan, milagernan ta sosodé, kosnan ta sosodé, e bendishon ta kai tantu riba e hustu i e inhustu. Pero salvacion eterno solamente e hustu. Ken ta e hustunan? Esnan ku somete bou di e mannan di Dios. Esei ta berdad. Anto ora nos bai mas aleu, Lot a keda atvertí, Wow! Destrukshon ta bin, Dios a spèrta Noe. Ora ku Dios a spèrta Noe, Noe bai spèrta hendenan. Pa nan skucha, pasobra esnan ku pone nan bou di obedensia no salba. Pero solamente Noe i su kas a wòrdu salbá. Ok, awor, ban wak Lòt. Destrukshon tabata bini riba Sodoma i Gomora. Lòt tabata biba na Sodoma. Ta bèrdat? Sodoma maldat tabata dominá. El a yega na un grado haltu. Señor a spièrta e di ku Lòt, Mi ta bai destruí Sodoma i Gomora. Sali afó. Lòt a spièrta e hendenan pa nan tende, pero nan a ignorá Lòt. Nan ke a tende, nan no ke a puta nan bou di e spièrtamentu di Dios. Awe den nos tempu ta mesun kos ta bai sosodé. Igualito. Kiko a sosodé? Génesis diesnuebe dieskuater ta bisa, Anto Lòt a sali i a papia ku su yernonan ku tabata bai kasa ku su yu, ku su yu muhénan, i a bisa, Kiko Lòt a hasi? El a sali bai spièrta nan. Kebei Lòt a sali bai prediká nan, spièrta nan di e mensahe, Lanta, sali for di e lugá aki, pasobra Señor ta bai destruí e stat. Ma pa su yuernanan tabata parse ku ta chansa e tabata chansa. Nos a mira? E evangelio ta yega ku Dios ta bai pone fin na e mundu aki, nan ta ignorá bo. Ta parse ta wega ta wega ta hasi ai ta ku ken Susan ta papia. Pero Lòt ta sigui dilanti. Anto nos tin ki sigui dilanti. Anto ta parse ku ora tabata asina, mi rumannan, den e tempu di Sodoma i Gomora tabata tin e trago meisjenan. Den nos tempu tambe, no? Den nos tempu tambe. Ai papá! Kon ta hasi? Ah, inkribel! Pero laga mi splika algu den e kos aki. No akusá nan, no bati nan. Please, no hasi. Sino prediká nan e evangelio. Ta e evangelio ta e úniko ku por kambia e hende. Dikon? Wak. Bo ta bisa, Ai, ki smak! Ki kui? Ah? Anto esaki sa grandi leinan ku gobernantenan ke pasa. E gobernantenan tambe ta pió nan. Pasobra nan ke asigurá ku lei. Anto esaki mester duna mi di mira i komprondé ken ta tras di e kosnan aki. Satanas. Ken ta tras di nan? Satanas. Satanas ta influensiando mente di nos gobernantenan pa hasi e kosnan aki lei. Anto esei tin ke duna mi di komprondé. Ku ora nos nan bai di akuerdo ku e kosnan aki pa hasi nan normal, ta bisa nan bisa normal nobo, ku ta un ap normal nobo, ora nan hasi nan normal, mi ta sali for di e punto di komprondé ku diabel ta kontrolando nos gobernantenan tambe. Òf no? Anto esei tin ki duna mi di mira ku ta bai bini un gran krisis riba kara di tera. Anto kiko ta pasa? Ora nos mira e e asuntu aki, hende muhé ku hende muhé, ki smak? Pero mi ta bai bisa bo algu, mi no a eksperensi'é, pero Dios a mustra mi. Satanas ta hasi algu ku e personanan aki den nan pashonnan, ku nan ta sinti algu asina tòp ku nan no por laga los for e otro. Ora nan haña otro, e pashon ku nan ta ku ta kima ardiente, ku ta kima den nan, abo ku no ta mira e koi, nan ta sinti e koi, ku a pesei nan ta keda pegá ku otro. Solamente e evangelio di Cristo por trece e transformacion. Awor mi ta bai den otro punto. Si no ta asina, bisa mi cu no ta asina. Ora un hende ta casá, mi ta casá, m'a dicidi. Bo a kuminsá haña smak den otro persona. Ta diabel di ku ta trahando ku bo emoshonnan. Ora bo a kuminsá haña smak den otro persona, poko poko bo ta kuminsá trata na purba. Anto awe kos aki ta un dje maldatnan grandi ku ta dominá no medio di pueblo kristian. Ora mi kuminsá ta bai di akuerdo ku e kos ku bo bini, e kos ku bo bini ei ta kuminsá bira normal pa mi. Na momentu ku nos dos topa ku otro, mishi ku otro, e nan desgrasia ta kaba. Diabel ta meimei dje poi e pashon ku ta lanta den bosnan dos pa ku otro, e kos ku ta kima den bosnan dos, Bo parte berdadero parte bo ta perde sentimiento p'e. Ya? Anto pa e partner nobo prohibí ei, bo pasionnan ta kima p'e. Of no ta asina? Ta p'esei mi ta bisa nan ta bira manera galiña sin kabes e momento ei. Ora un galiña su kabes wòrdu kita, bo sa sa ke ta hasi? Pasobra su kapasidat ta bira. Anto asina nan ta bira. Anto ora nan bira asina ei, ki ora nan ta bai para ketu? Despues ku nan berdadero hogar wòrdu kibrá, anto e ora ei nan ta bai mira ku tur e pashon ku nan ta sinti pa ku otro ei ta bai pèrdè sentido. Bo tin para matrimonionan ku wòrdu kibrá. Konta e kos ta pasa ku nan. Nos a komprendé, mi rumannan? Satanas ta hopi astuto. E ta trahando fervientemente, poderosamente, pa trata na ruina un humanidat. Pero nos mester ta alerta bou di orashon i estudio i pone nos di akuerdo ku e Palabra di Dios. Bo ta komprendibel? Ke mei esakinan? Un kos ku nos tin ki hasi, resa pa nan. Resa pa nan, spièrta nan. Anto es tur esnan ku pone nan bou di desobedensia, ku no ke skucha, esaki ta e resultado pa nan, destrukshon eterno. E ta na kaminda. E ta na kaminda. Ami, un kos ku mi tin ki hasi, sigui prediká, sigui spièrta. Esun ku tende i ale na Dios a skapa. Mi por forsa hende pa bin. Hende tin ki bin boluntariamente. Ali, un kos straño sucede. Un kos straño sucede. Lot a pone su mes bou di e guiansa di e mensaheronan i a salba. E angelnan di Dios di ku Lot, Sali, bai i no wak patras. Lot sali ku su famia ta bai. E angel di ku nan no wak patras. E bisa nan kiko ta e resultado ku nan ta wak patras. Bai no wak. Nan ta avansá ta bai. E kasá di Lot a disidí di wak patras. El a bira un pilar di salu. No tabata fásil pa Lòt i su yunan sigui dilanti. Unda mi kasá ta? E no ta huntu ku nos, no ta fásil pa el a sigui. Pero un kos ku el a hasi, el a determiná pone su mes bou di e mandato di Dios, no wak patras. El a sigui avansá bai. Mi rumannan, den e bida ku nos ta aki, nos tin ki tuma desishon pa no wak patras. Nos no tin ki lèt riba nos emoshonnan, sino Dios a bisa, ta Dios a bisa, mi no sa e resultado, El a bisa, mi ta pone mi bou di Su mandato, sigui adilanti. Einan nos tin ki yega. Anto esaki a sucede cu Lot. El a sigui encourasha su yunan, No wak unda mama ta, no wak patras, sigui adilanti. Anto aonde ta bini mi mama? Acaso e mama por tabata hunto cu Lot? Por tabata tin infieldad tambe den e matrimonio ei sin Lot tabata sa? Kisas e tabata pegá na su kosnan tambe, pasobra tin hopi bida kristian awe. Den bista di hende nan ta bunita, pero en realidat tin infidelidat den matrimonio. Òf no? Bo sa dikon bo ta papia manera? Pasobra nan ta skibí. Dios a bisa. Anto mi ruman, bo salbashon ta den bo man. Ora bo ta mi bou di fieldat na Dios, ta konsiente i ta sigur ku bo ta wòrdu salbá. Nos por gaña hende, nos no por gaña Dios. Ta fiel na Dios no. Anto ora nos sigui bai mas dilanti pa nos por terminá. Pa nos por terminá den e forma aki. Den tempu di disipelnan, asina tambe e disipelnan di Cristo a wòrdu atvertí aserka di e destrukshon di Jerusalèm. Destrukshon di Jerusalèm ta tambe Hesus a spèrta nan. Anto Señor a duna nan sierto señalnan ku ora nan mira. pa nan sali for Jerusalèm bai. Wak. Lukas 21, 20 ta bisa, Ma ora boso mira Jerusalèm rondoná dor di ehérsitonan, rekonosé anto ku su desolashon ta serka. Rekonosé ku su desolashon ta serka. Ora nan mira, ke men di e siñal tin ki bini, ku nan mira ku Jerusalèm a wòrdu rondoná dor di ehérsito di sòldatnan. Ora nan mira esei, Señor di rekonosé ku su desolashon ta serka, ku e momentu di su destrukshon ta serka. Awe ta mesun kos ta susedé, ku e fin di mundu ta serka, mi rumannan. Anto ora nos sigui analisá, e ora ei laga e laga esnan ku ta na Hudea hui bai na e serunan, no bin aden, sino bai na e serunan. I laga esnan ku ta meimei di e stat sali bai, i no laga esakinan, no laga esnan ku ta den kunuku bai stat, sino keda efó. Anto Dios a sigui bisa, Pasobra esaki ta e dianan di vengansa, pa tur kos ku ta para skibí keda kumplí. Anto Dios ta sigui mustra. Ehérsitonan a rondoná Jerusalèm. E romanonan, awe ta mester ku e romanonan ta asina. Esnan ku fija nan mes den e siñalnan i hui di e siudat a skapa di e destrukshon. Asina tambe nos, nos awor a keda atvertí tokante e segunda binida di Cristo i e destrukshon ku lo bini riba mundu. Esnan ku pone atenshon na e atvertensia lo ta salbá. Tur kos ta indiká ku Cristo ta bini. Tur kos ta indiká ku Cristo ta bini. Nos ta prepará. Esnan ku pone nan bou di e spièrtamentu, e atenshon na loke ku Dios bisa, Nan ta wòrdu salbá. Ya. Akinan ta dis pa nos pensa, realisá kiko ta biniendo. Tiene nos asi, pero no spanta hende, no spanta hende. Mihó hende spanta hala bini na Kristu ku keda e forma despues bisa dikon. Den tempu di Jerusalèm, ora e destrukshon kruel aki ta tuma lugá, matando hende, dramamentu di sanger sin miserikòrdia. Nan no tabata tin sintimentu. Mi rumannan, bou di e pechi di covid nos por sinti e rabia ardiente di diabel den nos kaba. Òf no? Nos ta mira medidanan ku ta wòrdu tumá práktikamente ku no tin kompashon, òf no? Nos no ta mir'é. Asina tantu mentira, gañamentu, òf no? Someté boso na Dios. Tempu ta bai sera. Tempu ta bai kaba, mi ruman. Hala bin serka Hesus ainda tin kèns. Stop di hasi wega, bisa e hende no si ta hasi kos kontrali. Laga e tuma mi na malu numa. Basta mi keda bou di temor di Dios. Pasobra e kos ku ta biniendo ta gran sufrimentu i dolornan. E podernan di mundu ku a someté na e outoridatnan ku ta gaña nan, nan ta bai realisá disa kiko nan wòrdu gañá. Pasobra e ta skibí bíblikamente. Anto ora nan realisá, ta lat. Ta kon mi por papia otro? Hesus ta bini. Nos ta prepará. Nos ta prepará pa e gran momentu akinan. Pronto nan ta dal riba iglesia di Señor. Pronto den bo kas bo no ta doño di bo kas mas. Bo kosnan no ta di bo mim. Dice ki medidanan ku awor ta tumando kaba. Hopi hende sa kiko ta biniendo, tantu pa e mundu ni pa e pueblo di Dios. Nos protekshon ta Hesus. No tin otro kos. Hesus ta rebenta. Nos ta kla pa e gran momento aki? Mundu ta uniendo bou di un engaño stratégikamente pa pas. Kada un ta sigui kere loke ku nan kere, basta ku nan someté bou di e outoridatnan. Tin hopi kos ku nos topa, pero Hesus ta bini. Nos ta prepará pa e gran momentunan aki. Mi rumannan, nos ta bai wanta kinan. Promé Tesalonicenses ta bisa bo, 5:3, Miéntras ku nan bisa pas, ta si e mundu ta bai yendo su tras awor. Miéntras nan bisa bo pas i siguridat, perdishon lo bin riba nan diripiente manera doló di parto riba un muhé na estado i nan lo no skapa. Pasobra e pas ku nan ta buska aki ta un pas sin Dios. Nan a saka Dios for nan sistema. Nan a saka e mandamentunan di Dios afó. Siguiendo e mandato di aki. Anto e ta bai dominá. Destrukshon ta bai bini ei. Awor nan tin gana sita Hulanda, Hulanda, Hulanda. Mi rumannan, e reinan di tera a firma, a bai di akuerdo ku esaki. Anto nan tin di implementá su manòrdu. N ta kuenta Hulanda. Ta su òrdu nan tin ki implementá. Pero si bo no ta vigilá, bo no ta muri. Bendishoná ta esun ku ta studia i hasi orashon, vigilá konstantemente, anto Dios ta mustra bo kosnan. Pa nan no keda di sorpresa. Ku bon Dios por bendishoná nos awe mainta i duna nos su pas pa nos biba konfiadamente riba es tera. Laga Dios bira nos protekshon. Ku e pas di Dios deskansa riba nos. Por favor, para terminar con el himno 229. Y nos colocamos de pie. 229. Cuando llegue el momento de gloria. Nos ta resa. Nos Tata ku ta biba den cielo, Señor, santifiká i glorifiká bo santu.